Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah, ARSA mujahid freedom fighter loi aró de asé, Mog bagi ókkol loi aró Mondu Busidong mazé de asé, beca beci zobordos maramari ókkol ór. Héçe de asé, zin Mog bagir tinnán de asé, boro boro truck ókkol, boro boro bodda bodda gari ókkol de asé, Mog bagir uore hámla salaiye, ARSA mujahid freedom fighter bainde. Hé tinnán truck or mazé, boro boro tinnán garir mazé zedún de asé Mog bagi ókkol accíl, híinoré de asé arekbar wafes daito no de, arekbar de asé wafes duñr dibolla, háribolla de asé zaga no de. Alhamdulillah, añárar mujahid freedom fighter or torfóttun Mog bagir uore zobordos hámla ókkol salaiye, Allah ye de asé tarár kamiyabi ókkol goijjé de dahá zar. Ziyán goto háliya ziyán de asé awam public or uore hámla salaiye hoó de asé, híyan de asé ekzon zútha buli aró añí hoilam onoráre. Alhamdulillah, aijja tarík ibár mazé de asé Arkanor freedom fighter or torfóttun elan no goilleyó, kintu de asé héçe Arkanor mazé zong gorédde ARSA mujahid baindor torfóttun de asé. Alhamdulillah, híyan de asé ARSA freedom fighter or torfóttun de asé am fam elan no goilleyó de asé Arkanor mazé zin sáñti báiyain asé, te Arkanor mazé zong gorédde báiyain asé, kintu kessú hóbor neille de kessú báiyaindóre hoiyé de dahá zar. Alhamdulillah, Allah zibár loi aró razi asé, híbaré de asé fura duniyar maincé zodi hótom goitto saá de óile, fura duniyar maincé zodi mithaito saá de óile, híbaré mithai no faribó hono halotor mazé, Allah zodi razi táke de óile. Alhamdulillah, añárar ARSA freedom fighter báiyain loi de asé Allah pak razi asé de dahá zar, fottí ekkán thaimor mazé, fottí ekkán dinor mazé de asé Allar torfóttun taráre kamiyabi goré de dahá zar. Ar de asé Rohingyar hókolla buli aró Bangladecor mazé alem ulama ókkol, mastor ókkole beca beci zobordos meeting ókkol gorér, boitók ókkol gorér de dahá zar. Te de asé hítara Rohingya koumolla buli aró gorédde. Ar de asé kessú kessú alem ulama ókkole, mastor ókkole hoódde, añárar hókore de asé, añára fura duniyare yar age bout bisar dilam de asé. Añárar bisar de asé honikka no gorér, aijja 10 bosór mula Bangladecor refugee camp or mazé añára haçair somore beca beci tokolif or zindigire haçair. Hás gorí añárattún de asé, añárar Arkanore, añárar wotonor mazé zodi wafes zaito mone hoó de óile, añárattún añárar decor mazé de asé jihad gora foribó. Ziín de asé musolman maa boinaindóre rape goijjíl, masum ókkolor uore di félail, híinor birudde añárattú jihad gora foribó. Añára de asé jihad sára Arkanore no faiyum. Te de asé ar kessú manúic ziín 2024 or mazé Bangladecor mazé refugee boni aró giyíl, Bangladecor mazé hijrot goille, 2024 or mazé ziín manúic asé, híinor torfóttun kessú bidiyain manúic loi aró de asé, ar kessú mastor ókkol loi aró hoódde dahá zar de social media r mazé, aijja de asé 24 tarík October 2025 tarík ibár mazé. Te de asé añárar Arkanor mazé de asé, yar age 2017 or mazé de asé, genocide gorí aró añárar házar házar lak lak maa boinaindóre de asé Bangladecor mazé refugee banai hijrot gora foijjé. Ar de asé 2024 or mazé de asé añárar maa boinaindóre rape goijjé, masum ókkolore drone hámla gorí gorí aró furai di félaiye. Hás gorí de asé añárar yó de asé Bangladecor mazé hijrot goráiye. Toi híin tui kessú maincé de asé hoódde hondilla hén óile añárattún yar age zendilla añárar bocobac gorí aró añárar hókor mazé añára accílam héndilla, héttin añára cántir sáñte azadir sáñte añára táito sai. Zibá Inuci asé, Inuci híbaye de asé Rohingya koumore de asé ador goré buli hoi hiyare, Rohingya koumolla ham goríbo buli hoi hiyare de asé, híbaye de Mog bagire bol di bol di aró, Mog bagire de asé modot gorí gorí aró Rohingya koumore hámla ókkol sala. Zibá Iunusi asé, híba zodi saá de óile Rohingya koumore zulum gorédde Mog bagi ókkole híin de asé bondó gorí faribó, ziín 2024 or mazé faraidde manúic asé, híinor torfóttun hoódde riya. Te añára de asé beca beci Iunusir uore de asé beca beci borosa ókkol goijjílam, Mog bagi zulum no goríbo, Iunusi honókkan hoódde óile tará Mog bagi manibó hén hoiyóre. Añára musolmanore de asé beca beci zulum ókkol gorédde, cúde Iunusi de asé hítarare bol didde Mog bagi ókkole híyanor duara. Te hás gorí de asé Arkanor mazé ar ziín manúic asé, beca beci hom manúic ókkol Arkanor mazé bocobac gorédde asé. Híinore de asé arekbar Mog bagir torfóttun elan goijjé de bóle, Mog bagir mazé goli bolla. Ziín Rohingyar mala fuain ókkol asé híinore de, ar Rohingyar juwan fuain ókkol asé híinore. Te hás gorí de asé Rohingyar juwan de mala fuain híin goli ar ki goittó? Hálle ar lorai goittó. Lorai de asé koumore gorí bolla hítarare de asé muúnti diyaré, ziín Mog bagi asé, híin de asé fisótti táiyaré de asé, añárar koumore dóngco gorí bolla. Te hás gorí de asé añárar mujahid ziín asé, Allar waste híine de asé honó kessúre no manibó. Tuáñra mone hoilé muúnti Mog bagir musolman aiyé goi, mone hoilé militarir musolman aiyé goi, honó hálotor mazé no manibó. Arkanor mazé, moidanor mazé jihad gorí bolla laimmé de héçe. Arkanor mazé zetodin foijjonto añárar hók gorí no fai, hetodin foijjonto añárar mujahid báinde lorai goríbo, lorai gorát táibo, incállah, summa incállah. Ar de asé dhoilla bodhoilla decor mazé ziín asó, híin de asé onora ziín mujahid ókkol asé Arkanor mazé mehénnot mujahada gorédde, híinore onora farot dóri modot goríba buli añí aca gorí. Te hás gorí de asé ziín Mog bagi ókkole manúic mage de asé Mog bagir mazé goli bolla buli aré, ziín cúñço cúñço gura gara fara asé, híinottún de asé ekkán farattí homor mazé 150, 100 manúic ókkol diya foribó, hén hoiyaré Mog bagi ókkole elan ókkol gorédde dahá zar. Arkanor mozlum musolman ókkol foóila zendilla ocántir mazé accíl, abbar ocántir mazé asé. Ocántir mazé táka no foribó, Arkanor mazé ziín musolman asé, iínoré hoóir. Ziín añárar decóttun, ziín de asé añárar hókolla buliyaré, dhoilla buliyaré, decóttun híjrot goríyaré de asé Arkanor mazé ziyaré jihad goittó giyé, lorai goittó giyé, híinoré onora ki goró? Hítararé de asé, onora dhoilla bodhoilla decóttun de asé híjrot goríyaré nizor hókolla buliyaré Arkanor mazé de asé maa boinondóre zulúm goijjíl de híinor bodola loibolla buliyaré giyé. Hítara dhoilla bodhoilla decóttun híjrot goijjé, onora farot dóilla Arkanor mazé ziín musolman asó, híine de asé nosorot goró, tabbegiri no goijjó, hás gorí de asé. Hás gorí de asé Bormar bútore fuk saidor mazé eriya, zibá NUG de PDF asé, híbar torfóttun militarir uore zobordos hámela ókkol solaite dehá zar. Fottí ek din Arkanor mazé de asé ziín fuk saide, híinor mazé becá beci maramari ókkol, becá beci lorai ókkol ó, NUG loiyaré, PDF loiyaré, te ziíne militarir uore hámela salai diyé. Hás gorí militarir uore de asé zobordos Mog bagiroré, ziín dhoilla bodhoilla party asé, híinoré hámela salai de dehá za. Ziín Mog bagi asé, híinoré militarir torfóttun zobordos hámela ókkol dehá za. Toi toriyar hañsa hañsa jaház ókkol boro boro aniyaré tíya gorí raikké, ziín Mog bagi asé, híin loi lorai goríbolla buliyaré. Ar de asé Mog bagi ókkole zodi toó no maner héen goddé óile, ottún de asé zobordos goríyaré Mog bagi ókkoloré maribo buli hoiyé de dehá zar. Hás gorí de asé Mondu Busi ar Asidong inor mazé de asé fena aner Mog bagiré mariyaré añárar mujahid freedom fighter báinde. Alhamdulillah, Allah pake de asé fottí ek din de asé kamiyabi mazé raikké, kamiyabi goríbo yó. Ar de asé ziín Mog bagir mela fuain ókkol asé, híine ki goródde hoi faro né? Hás gorí añáttu gairot gorón sa fottí uggúa maincóttun. Mog bagir mela fuain ókkole sadaron hoor ókkol fidi, taibaz ókkol fidi aré nizor ostor ókkol loiyaré de asé musolmanoré maribolla buliyaré Arkanor mazé golodde. Héndilla dhoilla bodhoilla Asidongottún tinnán terak loiyaré boro boro gari loi aiyé de hén thaimor mazé añárar mujahid báinde dikké, alhamdulillah, híinoré hámela salaiyaré de asé ekzonoré loitó no de. Te becá beci kamiyab óiye de dehá zar. Hás gorí de asé onora ze ze duror mazé asó, añárar mujahid báindilla dua goríba. Alhamdulillah, añárar koumor bútore dhoilla bodhoilla party ziín asé, mani aró su Islami asé aré, híin yó añára acá gorí zendilla niki ARSAr mujahid báindilla lorai ókkol gorír, maa boinondór bodola loibolla buliyaré, Arkanor mazé azadir sáte Rohingya koum soli faribolla buliyaré, hás gorí dhoilla bodhoilla partyr báiyain, onora yó héndilla ARSAr mujahid báiyain zendilla mari, héndilla de asé maramari cúru goríba buli acá gorír. Incállah, maramari cúru goródde óile biidinillah Mog bagi ziín asé híin daibolla rasta no faibo, mot no faibo. Ar de asé añárar koum Rohingya musolman nam diyaré de asé hítarar fisé fisé ziín de asé becá beci báiyain ókkol gúredde asé, obuz báiyain ókkol, Allah pake híinoré hedayet douk. Ar de asé musolman ókkol ziín dhoilla bodhoilla decóttun de asé Arkanor mazé maa boinondór bodola loibolla buliyaré, Islamoré kayem goríbolla buliyaré híjrot goijjé, tararé nosorot goríbolla buliyaré Arkanor mazé ziín musolman ókkol asé híinoré Allah hedayet douk. Toi de asé, alhamdulillah, ze ze duror mazé así, itminan tákiyum. Toi de asé, ARSAr mujahid báindoré de asé modot goríyum. Ar de asé, dhoilla bodhoilla party ókkol ziíne sóiyi sóiyi gorí ham goríbolla laimmé buli hoódde asé, híinolla dua goríyum. Aró sóiyi sóiyi zan mottón gorí faraban. Toi de asé, Allah incállah añárar decór mazé añárattún zaite ar beci din no laibo. Endilla zodi fottí uggúa báinde, fottí uggúa partyr báinde zodi ettefak ói zodi maramari cúru goródde óile, toi de asé, hás gorí de asé Bangladecór kempottún de asé becá beci perecani ókkol zahér gorér, añárar mozlum maa baf bái boin de asé, kiyén hoilé, añára de asé fura duniyar maincóre becá beci yar age bisar dilam de asé, añárar bisar honikka no goré, añárattún endilla niki báiyain ókkol ya gail ór, cóhid ór, héndilla de asé añárattún fottí uggúa baf mattún nizor fuaindóre de asé ejazot diya foribó, Allar rastar mazé jihador mazé zaibolla. Te añára de asé ar hoto din tákiyum foriyar decór mazé zuri zuri, Indiyar mazé yó de asé zulumor mazé, añárar koum Bangladecór mazé yó de asé hostor mazé, Thailand, Malaysia, Indonesia, híinor mazé yó de asé hostor mazé. Te hás gorí Saudi Arabor mazé yó de hostor mazé asé, kessú kessú manúic nizor cántit tákileyó kintu otónor muhábbot, otónor cánti hoóde ibá uggúa alada, héen kiyóre becá beci báiyainde hoóde dehá za. Te hás gorí de asé báiyain bekkúne ettefak ói zodi ham goródde óile añára fura duniyar mazé zedún musolman ókkol así, 40 lak Rohingya ókkol así, híin de asé becá beci kúci ókkol óibo, onoralla fottí ekzone dua goríbo. Ze zinti faro de asé, híntu de asé mujahid boniyaré, onora añárar fuaindóre mujahid banai faribán, Arkanor mazé de asé din Islamoré kayem gorí faribán, Allah añárar bekkúnoré kobul gorouk. Ar de asé Rohingya koumor maa boin ókkol ziín Malaysia, Indonesia, Thailand aibolla soódde asó, honó halotor mazé no aiba faro de óile, Mog bagir mela fuainde zodi átiyar doriyaré zodi musolman ókkolore maribolla, ókkolor hók loibolla saádde óile, Mog bagir mela fuainde zodi mari mariyaré zodi musolmanor hók hári loibolla, dhahati goríbolla saádde óile, añára onora kalla musolman ói baade yó Mogore ziín Allar ducmon asé, híinore kalla mari no faittám, híinore kalla lorai gorí no faittám. Añáráre Allaye honó halotor mazé dórmore forók gorá no cíka, zar zar dórmo tete falon goró cántir sáte. Kintu zodi Islamor uore zodi honikka zodi hámla goródde óile, Islamore zodi honikka zodi dóngco goittó saádde óile, honikka dóngco gorí no faribó. Ar de asé duniya yíanor mazé zodi uggúa iman wala, sóiyi kolma wala táke óile, Allaye de asé duniya yíanore dóngco no goríbo, buijjó né? Te hás gorí de asé, incállah, summa incállah, Allah pake añára bekkúnore, fottí uggúa báiyaindóre jihádolla kobul gorouk. Zedún báiyainde jihád ore muhábbot goré, híinore Allaye rastar mazé kobul gorouk. Ar de asé zedún báiyainde de asé cóhid ókkolore jihád zadde híinore modot goré, híinore de asé Allaye fottí ekzonore jihád or mazé zai faribólla toufik nosib gorouk. Toi de asé Arkanor mazé de asé ehón foijjonto ziín musolman asé, híin de asé Mog bagir zulumor mazé asé, aij foijjonto elan gorí diyé de hondilla híyan óile, ziín musolmanor maa boinain, fordat táke de maa boinain, híinor de asé Mog bagir mazé gólibolla buli hoiyére. Mog bagir mazé gólile fottí ekkán sis Mog bagir dóli zaibo, buijjó né? Te hás gorí de asé onorattún musolman hásiyote imanor basa foribó. Onora de asé, onorar fordare izzotor sáte rakíba, ze ze duror mazé faro. E hátokke onora zan zogói, iman sári no diba. Decólla buli ar de asé, iman sári diya no zaibo, buijjó né? Imanolla buli ar dec sári diya zaibo. Zen niki añára decólla buli ar iman sári no di, Bangladecor mazé hijrot goijjí. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Mokkattú de asé Modina hijrot goijjé de nizor imanor basaibolla. Te de asé koumoré de asé buzáibolla añáráre cíkai di híba Muhammod sallallahu alaihi wasallam. Iman sára no zaibo, dec sára zaibo. Buijjó né? Iman hono halotor mazé sári diya no zaibo. Iman, iman tái za foribo. Thík né? Añára dec sári dibálla hijrot goijjí de, ziyán niki Allar nobi goijjé. Te bade añára iman sári no di. Te hás gorí de asé, decólla buli añára de asé, iman hono halotor mazé sára no zaibo. Mone hoilé hátokke onor zanor, añár zanor hóti aiyé de óile dua iman hára no zaibo. Imanoré de asé mozbutor sáte raká zaibo. Hás gorí de asé, onora añára bekkúne imanoré sibi dóriyum. Hás gorí añárar beca beci Allaye emtihán ókkol gorér boro. Ziín aró sóiyi salam ar báiyain asó, onora yó Arkanor mazé zong goríbolla lami zogói. Yá de asé goto haliya 23 tarík Októbor 2025 mazé ARSA zobordos hámela Mog bagi goré. Beca beci Mog bagi ókkol nuksane, beca beci hálak óiye de dahá zar, jahannamor mazé zar de dahá zar. Te hás gorí de asé onora yó zodi héndilla faro de óile Mog bagi ókkolottún Arkanoré eriyaré dago foribo. Daibolla de font no faibo, Bangladecót góli no faille, ar zodi fuk saidor mazé zai no faille de óile, Arkanor mazé zodi musolman, Mundu Busidong Rasidong mazé zodi ar musolmanor party ókkol mare de óile, te daibolla font hoçé faibo. Te hás gorí de asé, incállah, Allaye salamotor mazé rakók, añára de asé Allaré cúri no diyum. Allah, añára zodi Allaré cúri di félai di óile, Allah añárálla naraz óibo. Te añára tóile dur, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.